Sè saterrossa ka'dinto dhân kaulâ terro maca'a kitab sakonè', palèng bhunten dua poin, dua poin saja. Ka'dinto ayat pertama sè èsabâ' sareng Kè Hasyim. Kaulâ soratta kaloppaè ampon. Kèng insyaallah Al-Ahzab. Kèng ayatta enga'. Neng Al-Qur'an bâdâ ayat sapanèka. "Inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira." Nèka fungsina Kanjeng Nabi. Lèma'. "Inna," saongghuna engko', "arsalna," angotos engko', "ka," dâ' bâ'na Muhammad. "Inna arsalnaka syahidan," kaangghuy dhâddhi saksè. Syahidan. "Wa mubasysyiran," kaangghuy aberri' kabhâr bhunga. "Wa nadhira," kaangghuy ko' matako'. "Wa da'iyan ilallah," bân kaangghuy ngajhâk dâ' ka Allah. "Biiznihi," kalabân parèntana Allah. "Wa sirajan," bân kaangghuy dhâddhi dâmar, "muniran," sè anèra'è. Dhâddhi bâdâ lèma'. Nabi Muhammad èotos nèka tojjhuna bâdâ lèma'. Nomer sèttong, kaangghuy dhâddhi saksè. Dhâddhi Nabi Muhammad nèka è dâlem tafsir, è dâlem kitab èsebbhuttaghi bhâkal jadi saksi dâri sakabbhiyânna kalakowanna manossa sè bhâghus bân sè jhubâ'. Ma' bisa? Karna Nabi Muhammad nèka bi' Allah èpangoladhi, baik è bâkto ghi' odi', ka sakabbhiyânna manossa sadhunnya. Napa sè èlakonè? Otabâ saamponna sèdhâ. Lamon saamponna sèdhâ, berarti sampè' mangkèn. Berarti kalakowanna kaulâ bân sampèyan nèka èsaksè'è Nabi Muhammad sèyang malem, sampè' matè. Alako napa abâ' sampèyan? Baik orèng sè bhâghus, kalakowan bhâghus, otabâ orèng sè jhubâ'. Baik kalakowanna kaulâ bân sampèyan sè bhâghus, otabâ kalakowanna sè ta' bhâghus. Nabi Muhammad nèka onèng sadhâjâ. Kaulâ dhâddhi saksè, ta' bisa mengelak, ta' bisa menghindar, èngghi ka'dinto alako, ya Allah. Alako ka'dinto, èngghi alako ka'dinto. Lha, mangkana, karna Nabi Muhammad nèka dhâddhi saksè, berarti Nabi Muhammad ngoladhi. Mangkana sapanèka. Ca'èpon Kè Musleh, è dâlem sèttong kitab, bâdâ orèng maos surat At-Taubah ayat 128, 129. Bân marè bâca. Bâcana sapanèka, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." 128 nèka. "Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Nèka 129. Nèka ayat terakhir. Marè ghânèka ngarang dhibi', adâ' rèng malaè. "Sallallahu alaika ya Muhammad." Nèka èrabuin Nabi Muhammad orèng panèka. Èrabuin Nabi Muhammad. Berarti Nabi Muhammad onèng napa sè èlakonè. Ma' polè Nabi Muhammad. Kè Abdul Wahab Hasbullah onèng ka sèra sè asajârâ. Buktèna nèka nèman nèka. Èrabuin Kè Abdul Wahab Hasbullah. Bânnè mèmpè. Orèng biyasa ceng-manceng è adâ'na. È bâkto para' labuwâ sapèdana. Tinggal cek-cek, èlang. Nèka orèngnga. Ma' polè Nabi Muhammad. Kè Abdul Wahab Hasbullah sè salasè ka'rowa, è Jombang ka'rowa. Sè tahlil kitab. Lha nèka. Dhâddhi syahidan wa mubasysyiran. Nabi Muhammad nèka sè nomer dua fungsina aberri' kabhâr bhunga. Mon kabhâr bhunga nèka para rabu, kaangghuy kaulâ bân sampèyan nèka sebagai umat, nèka di antarana napa? Bâdâ neng è ca'-bâca'an marè bhâjâng. "Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana." Ya Allah, jhâ' dusa'aghi abdhina mon dâ' budi dâri samangkèn ka'dinto abdhina lalai otabâ kalèro, ya Allah. Sala, loppa otabâ kalèro. Nèka napa ca'èpon ulama? Dârina istimewana umat Muhammad, ghi' ta' sala, la ngoca', "Dâ' budi mon sala, jhâ' dusa'aghi, ghi." Karo Allah Ta'ala adhâbu na'am. Ca'èpon ulama, iyâ. Setiap sampèyan bân kaulâ nèka ngoca', marè bhâjâng, "Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana." Karo Allah ajâwâb, "Na'am." Dhâddhi dâ' budi saompamana marè maca ghânèka ngennèng abâ' ajhelling, mata nèka ngennèng maksiat, colo' nèka ngennèng talocor, ngoca' sè jhubâ'. Tennang, la pon jhânjhiyân ya, dâ', kan ta' dusa'aghina. Kan la ngoca' na'am, ta' dusa. Nèka kabhâr bhungana. Nabi Muhammad nèka masan onèng jhâ' Allah adhâbu na'am, bhunga atèna. Dhâddhi kabhunga'anna umat Muhammad, Nabi Muhammad bhunga kèya. Sapanèka. Tapè kasossana sossa kèya neng lako jhâ' aghung arowa. "Alaihi ma anittum." Sè èkasossa bâ'ân, èkasossa kèya bi' Nabbhi jârèya, dhâbuna Allah. Nabbhi jârèya, mon embâ'ân sossa, jiyâ Nabbhi jiyâ sossa kèya. Dhâddhi sampèyan mon nèser ka Nabbhi Muhammad, jhâ' sama-sossa malolo odi', nèser Nabbhi Muhammad noro' sossa. Jhâ' tek-rentek, jhâ' wet-ruwet. Jhâ' pagghun sossa dhibi', ta' bisa èator. Nabbhi Muhammad nèka toman adhâbu ka Sayyidina Ali, "Ali, mon embâ'ân rèya marè ngala' wudu, dhing marè ngasaèn sokona rowa, maca Al-Qadar 10 kalè, bi' Allah èpaèlang kasossana bâ'ân jârèya." Dhâddhi mèlè ta' sa-nyossaè Nabbhi Muhammad, molaè lo ghulâ bân sampèyan marè ngala' wudu ka rowa, jâgâ jhâ' maca surat Al-Qadar. Kon mon maca Qur'an jhâ' sambil sarèyan HP, so kopi, so roko'. Nèka ta' sopan nyaman ca'na kètab. Maca Qur'an Al-Qadar. Sambi nyarè, dumma la roko' bi' kosè sabo. Nèka, anu, nyamana korang sopan ka Qur'an. Jhâ' ghun neng-enneng sakejjhâ', jhâ' ghun 10. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sampè' 10 kalè. Allah Ta'ala maèlang kasossana bâ'ân Ali. Dhâbuna Kanjeng Nabi ka Sayyidina Ali. Jhâ' sossa. Mon kèra sossa napa? Buruwaghi kan apa sè bhunga. Mon ghulâ bhunga nèka ghâmpang. Andi' roko', andi' kopi. Nèka bhunga ghulâ. Pas sambi neggu' HP. Kèng ghulâ ta' andi' TikTok, ta' andi' Facebook, ta' andi' Instagram. Karna mon andi' bâdâ ma'siyat, èbuwâng bi' ghulâ. Nèka para rabu sè molja. Arèya mon ètorot, tè' pangèdho rèng malem can ghulâ. Lah ghulâ sampèyan nèka napa ghun ngèdingngaghi, napa nèndhâ'â ghulâ ta' tao. Lah nèka. Lah kadhâng sampèyan kan ghun ngèdingngaghi, tè' temmo jhâ' èamallaghi, cora', cora'. Parbi. Lah panèka para rabu. Lah mon YouTube nèka bhidhâna ta' ma'siyat ta' sah. Kèyaè Sisi Hasbullah almarhum nèka bâkto ghulâ acabis è Blitar nèka, "Kiai punya WA, Kiai?" "Ndak ada, saya nggak punya." "Kenapa, Kiai?" "Wah, itu banyak maksiatnya itu. Nggak banyak maksiatnya." Jadi, ghulâ nèndhâ orèng soleh, ca'èpon Imam Syafi'i, "Wa tasyabbahu illam takunu mislahu." Mon bâ'ân ta' soleh, tèndhâ orèng soleh. "Inna tasyabbuha bil kiram falah." Orèng nèndhâ orèng bhâghus rèya bhâjjhrâ. Dhâddhi tao orèng Gus Mabhâghus. Mon ta' ngangghuy èlmo, orèng ngoca' Gus Mabhâghus nèka ta' ollè, ta' bhâghus ta' ghi. Jangan sok suci. Sok suci itu bagus mon maca kètab. Mon lambâ' ghi' SD ta' maca kètab, sèko bhendher bi' sampèyan sampè' samangkèn sampèyan bâ' majhubâ' dhâddhi orèng. Angowan Gus Mabhâghus ètèmbhâng bâ' majhubâ'. Nèka, ètèmbhâng menyerupai penjahat lebih baik menyerupai orèng soleh. Makè ta' soleh. Karena inna tasyabbuha bil kiram falah. Menyerupai orèng molja nèka kaontongan. Lah Kè Azizi Hasbullah nèka orèng molja. Ghulâ menyerupai. Nèndhâ. Dhâddhi èbuwâng bi' ghulâ. TikTok èbuwâng, sanèka. Facebook èbuwâng, Instagram èbuwâng. Adâ'. Jhâ' sakèng informasi ta' lèbât WA, makè WA èbuwâng sakalè. Jhâ' sakèng nèka ta' dibutuhkan untuk data-data ghulâ, tugas-tugas. Ghulâ ngangghuy HP nèt-nonèt. Jhâ' sakèng nèka orèng ta' osom HP, ghulâ billahi lebbi senneng, karena orèng pas ajhâlân, pas silaturahim. Bahkan jhâ' sakèng sepeda motor nèka tadâ', lebbi sehat orèng ta' patè bâdâ sè stroke, ta' patè bâdâ sè ngeronyo kabbhi. Asli nèka ongghuwân. Asli. È naghârâ maju nèka ngèngkal sepeda pon mangkè. È naghârâ maju nèka ta' ngangghuy HP pon na'-kana' sakola. Kan nèka mabudhuwân ternyata. Bân laptop ka'rowa. Kèng tao nèng ghulâ ka Indonesia la jelas panyakèt pagghun po èpelihara è sakola. Lama-lama bangga sakola digital. Ya Allah. Tao nèng Indonesia nèka, Mas, nèka. Dhâddhi ka'dinto. Kabhâr bhunga sè nomer 2 dâri Kanjeng Nabi napa? Bâdâ neng surat Ad-Duha. Ka'rowa mon sahabat dhing la dâpa' ka ayat ghânèka bhunga atèna. Orèng-orèng soleh sè marèn sahabat kapan dâpa' ka ayat ghânèka bhunga atèna. Karna onèng ka ma'nana. Ayat surat Duha sè ka'emma, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha." Bân yekti bhâkal aberri' ka sampèyan Nabi Muhammad, Pangèranna sampèyan, saèngghâ sampèyan bhunga. Napa jâwâbbhâ Kanjeng Nabi? "La arda wa wahidun min ummati finnar." Abdhina ta' kèra bhunga, Malaèkat Jibril kabâlâ ka Allah Ta'ala, mon ghi' bâdâ ta' ka sèttong ommat abdhina è dâlem naraka. Bâlâ. Èjâwâb dâteng Malaèkat Jibril, "Ya Muhammad," ca'èpon Malaèkat Jibril noro' bhunga. Polana jâwâbbhâ Allah, "Ya, ya, masuk semua ke surga." Kan kabhâr bhunga nèka. Èpabâlâ bi' Malaikat Jibril, "Nabi Muhammad, pabhunga sampèyan. Allah ajâwâb èngghi, sakabbhiyânna ommaddhâ sampèyan maso' sowarghâ." Dalil, "Wala sawfa yu'tika rabbuka." Ya, kemma cè' ka'rowa malolo ta' nyongngo' neng tafsiran neng hadis. Sèngko' bânnè nga' ka'rowa maksod. Maksodda bâdâ neng hadis. "La arda wa wahidun min ummati finnar." Nèka ghi' proposal. Jâwâbna bâca neng hadis sèttongnga. "Ya Muhammad, basyir ummataka annahu man mata la yusyriku billahi ahadan dakhalal jannah." Kor ngèbâ iman Nabi Muhammad, kor cekka', "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah," cokop ghânèka, maso' sowarghâ, pagghun. Napa polè sè èkasossa, torè? Kadhâng na'-kana' ghi' atanya, "Makè maso' sowarghâ mon ghi' lèbât naraka?" Oke. Èpamarèya, malè tadâ' sossana sakalè. Mon ommat Muhammad nèka maso' naraka, ta' sakè'. Nyong-ronyo, sakonè', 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 sakonè'. Ongghuwân sakonè', ongghuwân. Sakonè' ta' sakè'. La yahissa bi alamin nari qalila, illa qalila. Marè pon nèka. Napa sè èkasossa, torè? Torè la ngoca'. Encan cabut-nyabut nèka lara sakè' kabbhi padâ bân tello ratos sè. Mon rèng kapèr. Mon rèng Islam padâ bân nabu-obu salambâ dâri teppong. Ghun ghâliyâ. Napa sè èkatako', torè? Torè, kabâlâna apa bhâi. Toko pertanyaan malaikat Mungkar Nakir ta' tao. Mon sampèyan semakin tao, pagghun bisa. Torè bi' ghulâ tèsè sampèyan jâwâb. "Man rabbuka?" Ta' ajâwâb. Sengka'. Seng. Kèng tao kan, ghi? Dhigghel dulat kor tao. Nèka sè ngoca' nèka. Sayyidina Umar ya ajunanna Rasulullah. Pertanyaanna sanèka, akal bâ' èghibâ atèng matè ya Rasulullah, ka dâlem kobhur. Èghibâ Umar noro'. Oh, mon èghibâ cokop ghânèka ka ghulâ pon. Mangkana masan sèdhâ nèka pas malaèkat ètak-sentak bi' Sayyidina Umar. Jhâ' ras-makerras bâ'na dâ' budi rèya. Sè èparèksa bâ'na ommaddhâ Nabi Muhammad. Ghân ghânèka pas malaèkat nèka mon sè matè ommat Muhammad. Ta' makerras sakalè. Pas ta' ènyamaè Mungkar Nakir, ènyamaè Basyir Mubasyir. Mungkar Nakir ya khusus orèng kafir, kan. Umat-umat sè laèn. Mon Basyir Mubasyir nèka ghun sè membahagiakan. Dhâddhi pertanyaanna, bânnè pas tak-nyentak mon ka umat Muhammad nèka. Ghun ca'-caca'an karo. Matè la, matè pon malaèkat. Bâ'na tao kan Pangèran jâ' sapa? Èngghi. So, ghulâ molaè ghi' madrasah sè èajhârin. Sapa? Allah Ta'ala, ya wis la. Sanèka, ghun. Nèka bâdâ kitab. Ayo, bâdâ sè matè, ya. Napa, torè? Napa? Bahagialah sampèyan. Dâ' nèka jhâ' sossa, kabâlâ ka binèna. Neng kètab nèka, mon ghulâ bân sampèyan nèka, ghun dâ' remma sè ta' sakè'a sanèka, sè ta' andi'â panyakèt, ghun nèka pon, urus dhibi' ghânèka. Mangkana olahraga, ta' osa jhi'-bâjhi' ka orèng malè ta' stroke. Sanèka. Kan tekanan darah tinggi nèka bisa stroke, jantungan, matè dhâggi'ân mon bâjhi' ka orèng malolo ta' lèma embu. Torè malè ta' bâjhi'ân ka orèng, torè malè ta' bâjhi'ân ka orèng. Enca' Nabi Muhammad, tang syafa'at rè pemberian Allah, jatah. Bi' engko' èsempenna, èangghuy neng Yaumul Mahsyar, khusus tang ommat sè ahli dhusa rajâ. Mon Nabi Muhammad nyalamettaghinna orèng sè ahli dhusa rajâ. Mon kaulâ sampèyan, orèng ghi' ta' dhusa rajâ lekka' lè kabâjhi'i bân arè. Ma' ta' nèndhâ nabina sakalè. Kadhâ' nèka ta' ghi. Panèka para rabu. Dhâddhi Nabi Muhammad nèka memberi kabar gembira luar biasa. Kabarnya dari Allah. Legitimasinya dari Allah, kabar gembiranya. Jhâ' Nabi Muhammad ghi' ta' toron nèka padâ sossa. Ghi' ta' toron panèka padâ sossa. Wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idznihi. Dan nèka kaulâ sè ngoca' èterrangngaghi. Ma' bâdâ bi idznihi. Nèka maksoddhâ, mon tadâ' ijin èlmo nèka aslina, nèka ponapa nyamana ta' bisa kita atoro' bân èamallaghi bân malaè orèng. Napa maksoddhâ? Kaulâ kèng nèser sampèyan sè èbâca'a kètab panèka, tapè kaulâ paham. Mon èbâca rinci kan pas cè' paham sampèyan. Tapè abit, tako' abit sanèka. Akadhâ kaulâ ghi' bhuru acarèta. Tapè kaulâ ghi' maca neng tafsir. Sè ngarang tafsir nèka ollè dhi ghuruna. Nèka sè èmaksod bi idznihi. Sè èmaksod bi idznihi nèka sanad, dhâggi'ân, sanad, dhâggi'ân. Artèna, mon aghâma nèka ta' ollè mon tadâ' ghuruna. Nerrangngaghi nèka ta' ollè. Mon berani nèka èkoca' wa ansadat turuq, notop lorongnga aghâma. Bâdâ orèng ta' andi' ghuru, ta' tao maca kètab, Acaramah, apidato, morok neng YouTube, ka' rowa notop jhâlân aghâma. Karena napa? Karena ka' rowa ta' tao ka jhâlân aghâma mon tanpa dâri ghuru panèka, para rabu. Aghâma nèka napa? Aghâma nèka dhi Kanjeng Nabi, bânnè pèkkèranna manossa. Mon dâri pèkkèranna dhibi', koca' attala nafsahu wa ghairahu. Nèka makosong abâ' bân makosong orang laèn. Mu'attil nèka, Mu'tazilah, ghun ngangghuy akal. Mon cocok ka akal, èterrangaghi. Mon ta' cocok, dâ' remma ka nyarèta kètab, sè ta' cocok ka akal, èobâ kabbhi. Contona, bi' kelompok Mu'attilah nèka. Termasuk sabhâligghâ Mujassimah nèka. Bâdâ kètab Sahih Bukhari nèka, hadisnya Kanjeng Nabi. Nèka bi' Imam Bukhari ètolès judulla, Babu Ziyarati Qabrin Nabi Ba'dal Haji. Bab ini akan menerangkan sunnah ziarah ke makam Nabi setelah haji. Dhâddhi orèng mon marè haji Mekah, entar ka Madinah. Karena kalau bi' Kanjeng Nabi la karè pakon. Bi' kelompok sè ta' cocok ka akal, èobâ. Babu ziyarati masjidin Nabi ba'dal haj. Èobâ, èobâ. Padahal dhi Imam Bukhari qabrin Nabi. Bi' kelompok nèka èobâ. Èobâ masjid Nabi. Bab ziarah masjidnya Nabi, bukan kuburannya. Karena kelompok nèka mengatakan syirik ziarah kubur. Sampè' orèng ta' bâgi aziarah ka kuburna Kanjeng Nabi. Kelompok napa nèka nyamana? Padahal Kanjeng Nabi nèka è bâkto sèdhâ Sayyidina Bilal nèka sossa, pergi 500 kilometer ke negeri Syam, Palestina mon mangkèn. Nèka dâri mon neng è Madinah sossa enga' Kanjeng Nabi, Sayyidina Bilal nèka tokang adzan nèka ondur. Malè ta' sossa rentek malolo ko' ruwet mèkkèr Kanjeng Nabi. Abit Sayyidina Bilal nèka ta' ziarah kubur. Pas Kanjeng Nabi rabu neng mèmpèn Sayyidina Bilal, "Bilal, embâ'ân ma' abit ta' entar ka engko', langsung jâgâ ka lagghu, engko' langsung ka Madinah." Lho, ziarah, karena makamma Kanjeng Nabi nèka bâdâ è dâlem masjid. Berarti menunjukkan orèng abhâjâng neng èddi'na makam nèka ollè. Orèng entar ka masjid Kanjeng Nabi nèka entar ka makamma Kanjeng Nabi. Nèka para rabu. Bâkto Sayyidina Bilal nèka ziarah, padâ bân sampèyan aziarah nèka. Sayyidina Bilal ziarah kèya, pakon Kanjeng Nabi nèka. Lha nèka pas ètemmonè bi' napa nyamana, bi' bhâr-sahabat. Bi' bhâr-sahabat nèka diminta Sayyidina Bilal, "Kami rindu Rasulullah. Kalau sampèyan adzan, kami ingat Rasulullah. Tolong adzan." Nyaman sowarana Sayyidina Bilal nèka lakaran. Sayyidina Bilal tidak mau. "Adzannya saya hanya untuk Rasulullah. Saya tidak mau adzan." Kaca-kancana ka'rowa. Pas èpangghi'in Sayyidina Hasan bân Sayyidina Husain. Pas Sayyidina Hasan bân Sayyidina Husain mator ka Sayyidina Bilal, "Bilal, adzan, engko' kerrong ka tang emba." Sayyidina Bilal ajâwâb, "Bhunten, Ra. Adzanna ghulâ nèka kaangghuy Rasulullah." Èdukanè bi' Sayyidina Umar. "Bilal, bâ'na tao sapa sè makon rèya? Arèya cucuna Rasulullah." Sènga' èdukanè, bâ'na. Lho nèka pas tako' Sayyidina Bilal. Pas adzan. Allahu Akbar, Allah. Sahabat nèka berroka' kabbhi. Enga' ka Rasulullah. Ngèdhing adzan Sayyidina Bilal. Mon neng kantong ngèdhing adzan kan tadâ' sè berroka'. Cè' sè adzan bânnè Sayyidina Bilal. Tèdung. Coba kan? Dah kayak itu. Jika dinto harus ada izin. Jadi orang ziarah kubur itu sudah ada sanadnya. Sanad nèka artèna sanèka pernah èlakonè bi' Rasulullah, pernah èlakonè bi' sahabat, tapè informasina dari siapa? Bahkan dhâbuna Imam Syafi'i, orèng ghun maca kètab tadâ' ghuruna, arèya sessat. Dhâbuna Imam Syafi'i, "Man tafaqqaha min butunil kutub faqad dhayya'al ahkam." Sè terakhir, nèka neng ayat ka'dinto, Kanjeng Nabi ka'dinto aropa'aghi sirot. Kanjeng Nabi nèka dâmar. Sirajan dâmar muniron yang anèra'è. Ca'èpon ulama, ma' pas ghun èbhândhingngaghi ka dâmar. Padahal ma' ta' èbhândhingngaghi ka arè. Padahal arè la jelas. Jelas anèra'è. Karena sanèka. Ca'èpon ulama nèka. Anapa Kanjeng Nabi nèka ma' èbhândhingngaghi ka dâmar bi' Allah Ta'ala? Tapè sè èmaksud dâmar lambâ' nèka dâmar sè metto apoy ka'rowa, bâdâ sombhuna, kan coma lambâ' nèka. Kan Qur'an nèka toron è jhâman di waktu itu, bahasana disesuaikan bi' Allah Ta'ala. Lamon èbhândhingngaghi so arè, nèka ta' cocok so Kanjeng Nabi. Anapa? Karena arè nèka cahayana ta' bisa èallè, ta' bisa èpinda, kecuali arèna dhibi' sè asinar. Adâ' orèng bisa ngallè sinarra arè? Tadâ', ta' bisa. Tapè mon dâmar, asalkan seddhingngaghi sombuna ka dâmar sè odi', apoy ngallè, tèra' noro' ngallè. Terros, orèng sè terro ra'-tèra', seddhingngaghi kèya. Lah nèka dâri ghuru ka morèd, ka morèd. Sanèka. Nèka. Dhâddhi, bi idznihi bân sirojan nèka pas sèttong maksod. Dhâddhi, iktabasa, ngallè, nur nèka ngallè dhi' Kanjeng Nabi. Nur sè bâdâ è lem atèna ghulâ bân sampèyan nèka ngallè dhi' Kanjeng Nabi dâ'-adâ'. Sampèyan onèng jhâ' la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ghânèka nur nomer sèttong palèng rajâ ghânèka. Nèka dhi' Kanjeng Nabi. Mon ta' dhi' Kanjeng Nabi, ta' adâ' neng atèna ghulâ bân sampèyan nèka adâ' petteng pagghun. Coma, nèka padâ bân dâmar dâ'-adâ'na Kanjeng Nabi, èyallè ngallè ka sahabat, ta' èngghi? Dhi' sahabat ngallè ka morèdda. Dhi' morèdda ngallè ka morèdda. Karo usaha apa sanèka? Maksodda, karo ngajhi sanèka, ngajhi ka Kanjeng Nabi. Dhâggi'ân Kanjeng Nabi la sèdhâ, rèd-morèdda ghi' bâdâ. Andi' morèd, morèd karo ngajhi ngadhep, jhâ' sakènga dâmar èseddhingngaghi. Mon ta' èseddhingngaghi ollèya ka'emma. Apoyya ka'rowa. Tèra'a ka'emma. Nèka sè maksod èlmo nèka usaha sambung, sèra ghuruna, sèra ghuruna, sanèka. Nèka para rabu. Dâri zaman itu, 1500 sampè' mangkèn, tèra' nèka pagghun bâdâ. Jhâ' rèng asambung sombuna. Contona, ghulâ bisa menyampaikan ini karena ghulâ ngajhi. Kèyaèna ghulâ ngajhi. Terros ka Syekhona Kholil, terros ka Sunan Ampel, terros ka Kanjeng Nabi dibulin. Nèka sè maksod asanad. Bân sanad nèka bâdâ para rabu. Mon nyarè ya sampèyan, jhâ' sakènga nyarè. Kèng bâdâ orèng nyarè. Sabâgiyân lem-alem karo nyarè, lorongnga. Ghi neng dhuk-pondhuk nèka kennengnganna sè abhung-sambhung. Nèka para rabu sè. Lah, akhirnya sambungan-sambungan dâmar panèka para rabu neng Indonesia nèka bânnya' bisa nyambung ju-raju. Bisa nyambung, karena dâmar nèka ta' padâ mon sombuna nènè' ollè kènè' apoyya. Bâdâ sombu rajâ. Bâdâ orèng andi' sombu bânnya', sambung-sambung. Lho, kata Syekhona Kholil nèka. Nèka sombuna ju-raju bânnya'. Jhâ' rèng dhing morok sè ngajhi Imam Nawawi, sè la sèdhâ karo ngajhi Imam Romli, Imam Rafi'i. Nèka saksèna Kè As'ad. Sè acarèta mangkèn Buya Yahya nèka. Ollè dâri Kè As'ad Buya Yahya. Ghulâ nemmonè YouTube Buya Yahya acarèta panèka. Ca'èpon Buya Yahya, "Ini saya dari Kè As'ad." Kè As'ad morèd Syekhona Kholil. Lha, è bâkto ngajhi panèka, sè ngajhi nèka jhân bânnya'. Bi' Kè As'ad èkèr-pèkkèr, ètemmo bi' Kè Kholil. Ètanya'aghi, "Bâ'na tao jumlah tang morèd?" "Èngghi." "Dhing ngajhi bârâmpa?" "Jhân bânnya', Kèyaè." "Bâ'na tao sapa bhunten?" "Aro sè neng pang-pang dhisa Imam Rafi'i, Imam Romli, Imam Nawawi, ulama-ulama." Berarti Syekh Kholil nèka dâmar rajâ. Akhirnya dâmar nèka èghâbâyyaghi kennengngan bi' rèd-morèd bi' Kè Abdul Wahab Hasbullah, Kè Bisri Sansuri, Kè As'ad Syamsul Arifin, Kè Hasyim Asy'ari. Ayo kana', kennengngan nèka nyamana Nahdlatul Ulama. Nèka kennengnganna dâmarra Kanjeng Nabi. Sapanèka para rabu. Dhâddhi ka'dinto. Karena panèka ampon izin-izin dari para aulia, dari nabi, bahkan ka Allah Ta'ala izin-izin panèka ta' èngghi, nèka èberri' jimat, malè sekken tongkeddhâ Nabi Musa, èaterraghi sè ngaterraghi Nabi Khidir, sampè' mangkèn tongkeddhâ bâdâ è dâlem Kè Hasyim Asy'ari è Jombang. Bi' Kè Kholil ètambâi tasbina. Iyâ, tambâna. Karena ulama Nabi Muhammad nèka setingkat nabi-nabi Bani Israil. Setingkat so Nabi Musa. Nèka, para rabu. Imam Ghazali setingkat karo so Nabi Musa. Dhâddhi panèka para rabu, apa namanya, penjelasan dari Kè Hasyim sè masang ayat panèka sè bâdâ adâ'. Sè bâdâ adâ', para rabu. Dari 33 ayat bân 40 hadis, ayat sè adâ' panèka. Panèka para rabu, èssèna pangajiân malem mangkèn mungkin cokop saka'dinto, tidak usah dibuka tanya jawab. Jadi, dhân kaulâ mau menyimpulkan, kesimpulannya, sè pertama, mengenai PKP ngèrèng, sè adaftar ka'dinto boleh memberitahu dâ' Pak Hasan, dâ' Tad Rizky, atau langsung dâ' dhân kaulâ boleh. Itu secepatnya, karena ampon para' bulan Juli. Pas sè nomor dua, berkaitan kalabân santunan anak yatim, langsung amplop. Seikhlasnya masyarakat, seikhlasnya. Sè nomor tello'. Ta' napa Pak Hasan bergerak cepat? Bârâmpa ollèna, pon? Bârâmpa ollèna? Sanèka. Insyaallah secepatnya kaulâ Pak Hasan bergerak gitu. Sè nomor tello' berkaitan kalabân ziarah. Insyaallah kita berusaha menambah tempat sè kita toman kita èntar, atau sè rang-rang. Sè pangajian, èngghi ka'dinto, mon nyarè sambungan sè dâ' Kanjeng Nabi, mon organisasi ghi NU panèka. Nèka para rabu, moga-moga salamet dhân kaulâ bân ajunan bân keluarga bân na' poto. Fid dini wad dunya wal akhirah. Amin. Wallahu a'lamu bissawab. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.